Ылтӑн коллекци фестивале маҫтӑрсем те, хулара пурӑнакансем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Пӗрисем илем тӗнчи ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллашаҫҫӗ, теприсем вара тӗрлӗ мастер-классене хутшӑнса ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Республикӑн тӗп хулинче ҫеҫ паян сакӑршер ытла илем салонӗ, парикмахерски ӗҫлет. Юлашки ҫулсенче вӗсем аталанни куҫ кӗрет. Сӑн-пите, ҫӳҫе, кӗлеткене илемлетес тӗлӗшпе тӗрлӗ ҫӗнӗлӗхсем сӗнеҫҫӗ. Ҫакнашкал ӳсӗмре Ылтӑн коллекци фестивалӗн тӳпи пысӑк. Уяв пынӑ вӑхӑтра салонсенче, парикмахерскинче вӑй хуракансем пӗр-пӗрин ӗҫӗпе паллашаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑйсен хушшинче конкурссенче ӑмӑртаҫҫӗ, ӑсталӑхне кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем тӗнче шайӗнче иртекен фестивале хутшӑнаҫҫӗ. Курма килекенсем вара тӗрлӗ кремсемпе, ятарлӑ маскӑсемпе кунтах усӑ курма пултараҫҫӗ. Кашни хӗрарӑмӑн хӑйне капӑрлатма пӗлмелле. Кругозор вӗрентӳ центрӗнче ӗҫлекен Наталья Албутова ҫакӑн пек шутлать. Ылтӑн коллекци фестивале кашни ҫулах хутшӑнать вӑл. Кашни хӗрарӑмӑн, кашни хӗрачан яланах хитре пулас килет. Ҫавӑнпа та килте ларакан хӗрарӑмсем валли ҫак курсем питӗ пулӑшаҫҫӗ. Нумайӑшӗ салонсене ҫӳреме вӑхӑт тупаймаҫҫӗ, ҫавӑнпа вӗсем хӑйсене валли вӗренме пултараҫҫӗ ҫав курссенче. Фестиваль икӗ куна пычӗ. Кунта 30 предприятирен 200 ытла маҫтӑр хутшӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Галина Титарчук, Николай Яковлев.